Recuerden, se inicia con lo que se tiene. Ven, puedes encontrar muchas cosas muy cerca. No nos alejamos ni 100 metros. Lo que estamos haciendo ahorita es juntar muchas ramas porque ya tenemos la base de la fogata. Ya estamos como que con la primera fogata, por así decirlo, porque pues la tienen que ir alimentando. Entonces ahorita lo que estamos haciendo es juntar mucha leña y muchas cositas.